Ej! Daj łapkę. Spokojnie. Daj łapkę. Łapkę. Dobra. Obrót. Leżeć. Leżeć. No. Zrób oj, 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 oj. Nela. Oj, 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 oj. Oj, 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 no. Oj, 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 oj. Widzisz to? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No. Ona wszystko po kolei robi, zauważyłaś? Patrz, zaś będzie skok, obrót. Patrz. Patrz. Łapka już. Teraz będzie skok i obrót zaś. Siad. Dobry. A nie. Daj poduszkę. Ale teraz jak nie będziesz coś kojarzyć, to będzie skok do góry, obrót. Nóż. I palec trzymasz na nogę. Nie. Ta łapa, patrz co tu. Obrót. Obrót. Mówię. Dobry. Podskok i obrót. Neli, Zaś to samo. daj łapkę. Dziękuję ci. A powiedz jej leżeć, zobaczysz co zrobisz. Skok, obrót. Neli, leżeć. Leżeć. Ja, patrz. Nie? Ty wszystko mówisz. Dobra, hop. Dobry piesek. To było stój. Policja. Janeczku, proszę bez komentarzy. Dobrze. Hop. Hop. O, chodź. O. Hop. Dziękuję. Ty łakom brzuchu mam. Dobra, koniec. No tak, łakocie. Hop. Dobra, chodź.